Tripura hasteo joto thaiono kokti salo tongthok Kokborok sal February 10no twiwi hohom dodom khe palailaikha. Joto lukurokno kok kwcharkha Kokborok salno twiwi, salaikha, mani kokno borom rwdi, Kokborok bai kok sadi. Mani kokno karwi tei buini sinimung kwrwi. Lukurok kok silchakha, nainaibaidi chini mangphlirok. Mani kokno karwi keboni sinimung kwrwi. Mani kok bai kok sadi. Mani kok bai kok sadi. Sanani muchungo chini o Tripura ha wngkha chini ha, chwng joto borokno saimano. Hai phano chwng o Tripura o prai 70 bosor kubuni dopharok chwngno phaiwi, toling kosomrok, tokha kosomrok phalaiwi chwngno obo hai khe capture khai tongkha. Chwng chini Kokborok salno palainani hwnwi, palainani phano chini obo hai khlai tong kesep wngwi tongo. Hai phano o tong kesepni bisingtwi chwng tinini salo obo hai khlaino chwng palainai, jahate chini Kokborok salno, chini Kokborok mani kokno chwng obo hai kheno joto din porjonto chini o hayungo kwthang tongsak, chwng o Kokborokno palai thangnai, Kokborokno saino tongnai.